Môžu učiť na serbskim jaziku u svojej državi. Serbi majú nastavu na ruskim jaziku. Naslov včerajších novinoh Večernje novosti. Poneže naslovi pod naslov vyvolali rižni komentari, zamodljeli sme direktorku osnovnej i srednje školi s domom školjaroh Petru Kuzmjak, Helenu Pašo-Pavlović, za jej komentar toho teksta. Naslov zvuči senzacionalno i ani kus ne odvituje realnim faktom. Za prethodni 2 školski roki, odkedy som direktor, sprovedena anketa za školjaroh peršoklasnikoh, odnosno za ih rodičoh, že by vyplnili anketu na ktorým jaziku žadaju, že by ich decko sluhalo nastavu. Všetky rodiči zaokružili na ruskim nastavnim jaziku. Anketi se čuvaju u školi i každomu su dostupni. Mne še ani jeden roditelj, ani službeno, ani privatno, nie obracal zo zvimohu, že žada, že by jeho decko sluhalo nastavu na serbskim jaziku. Ja to čula ljem od novinara, ktorý napísal to tekst.